Алп илитвер. Шагынбек ятпа сана пілеші, авалхи эрмен кнегінчен. Улып елді бертені был теші, хамыр чілхебе калас тесен. Урыхеде ахыр пулны пуле, пәжікі жүхне піллені ят. Сывардан келе чаваш күн шуле, тәрлі юн хушса шунатланать. Кондырды чеке бер сықларын, табынса килсессен капкасран, эс хойсен пүшне шапса салатырын, сехерленеш, эсі таптасран. Эй хазар шыржывен харсыр аре, саварсен мухтавлы ердежи, ослы хан сана савса хакларе, эсі уншын чун чыре ущи. Эсі уншын шанчықлы тепкүржі, сутмын әмірхет ванлыға. Сан күржу хал елдебер кәрюші, эс унпа туядан танлыға. Аслыған сана чунтан энене, сан осна хурат ялан асла. Шыржыври шыржыв бек савар ене, пулдырдет нихшан арганмасла. Халде шарламаре урлы бирле, эсі чырсыр шуғышпай херсен, эскаларын пулетші пит вирле, хамырда Христос тенне кірсен. Курха, шағы мәндері шеклері сапаланчык висанти жерне, эрменден кунда чынзекілері, шак эше оста пленскере. Хуравлать, кокхан шакна илсесін. Халық ансаландыр иреге, ширеп чымырбек пулас десесін, кирлі жав пәрдуры, пәр ерге. Әнде арганат купрат пылғаре, унжын шуралза дұға чыре. Шендерме бире камах пулдаре, виш таван тұрсасын пәр жыре. Ақ хайхи пұшланжы арыш біріш, әрмензем шитсен тәне кіртме, кагыра шапса янрашреш хиреш, тыдынчеш сымахе бехертме. Абыста, тухатмышта вәрюше, пурде ширеп тожеш бір кавар, кирлемар бире әрмен Христусе, бірін аслы туррамыр, кавар. Ах епле эсир касмағы ядыр, аттесем пұшапны евыжа, ма суя шулба ерцек аядыр, аргададыр хамыр пурныжа. Калар маспыр шындела тавражы, парах маспыр киве елана, парахсасын пирін ос арбажы, ахыражы ағыр самана. Тиврі санын шура жутуп машкын, юмана касса шаркыдарсан, ешін бір шендерге тумашкын, ешіні бір туры хыдарсан. Шивгарат Христусын шит шыржуле, унзымахе кайры аяка, шиче шаржывата шитрі буле, тандыға хураты был пызыға. Тенчери тенрен тұрза юлаймыр, пірлешеші әрмензем, румзем, пірлешсекшке пұрнаймас бір хамыр, уйырылжыш хышпір арузем. Тыдыр, чарыр, шидейзен вылғалыр, нимде бульме уншын пұрзыра, шитмесесін тенчерен жуғалыр, тиве кастармашкын пұжыра. Юмана пұшапрыш, туреш келі, хыды тархасларыш остазем, шанчаш тәлі буласа эшхелі, бұрттын картын хыврыш пасташсем. Пұрдыба кассайыз евандардан, мережен хулин кереметне, эрмене херес унран тутардан, лартырыр хывын керменю батне. Халық аптразачын меренімде, калын кайры унчалхишетсе, хавара ингек-сингек тивменде, пур пір кетрі хурлық жидесе. Ху каланы бек вара пышларын, абыз юмышсен пүшне касма, пықрыш хрезю жіне хаяррын, тыдынчыш инже шыре кушма. Тюрегілме, ахыр сыбынмашкын, хушылса аманны тударсен, кирлі марчы пулі юнтық машкын, хестермешкін кирлі марчы ден. Шымалымар пульшав патша эшпужы, пурныжу шывать будхушчинче, ырда вастесех тень, был шулуше, шын жүреме юнлы жул жинче. Ильяс.
Иран патшинчен тірлі халық пайтах азап курнадет, аптыраны йылдах. Шитмен ана молда хитре хархамхер, хезет хазара тұран михырымскер. Ярать ундаллавыл тюркесін хыбар, ытла анкапай, хыржымар жеспар. Ундан парынсан, санмаю паранать, мансона асту кагара таранать. Илдете Ильяс шиче ют юнавне, юнать хойсене, кукленмес шынумне. Илеймер пирдень хыржымаршы хырза, юрать хамсирдень еп хырмарым пырза. Шакна пәлісене хай куштасп тулхарать, варжа тапранма хойшарне йығырать. Ик патыр малдан шабышать сонапа, Ильяс ыткынать білерме куштаспа. Анчақта сынныле кеймес ташмана, лешт чикре хойне, лешт кептуре ана. Мухтавла хасар явансан да жыре, ун ячы шырмень, пурынать тінжере. Шапла пәлдерет патшасен кенеги, пулнах тырчынах пурнычра унбеки. Патшасен ешінче тупмажук Ильясне, шабах йывырмар ангарма тупсымне. Курат пірепір асате асанне, Иран мышкылне чытныне түснине. Кытраха. Эскам тавраже, кытраха. Кавказ енчен кутырыха, эшкеріпе кучса келсе, эсканыш тупныши білсе. Хай аспарух дунай жіне, кайсателленне унчухне, шырарын буле ырлыха, нумайтыр лекрен шырлыха. Шабах упыранны сан деху, еху баламын ашлыху, сываплы жа керемете, шинтивмете, пәдермете. Пәдерезех тезен сана, тытса хутладыне сана, пәрден бір шалгымлы жүлжу типсесінде шухалас жүк. Үсеғі бары хунабу, юхма рахмесан живу, ыдах куземде манышсан, ытты жерде хават пурсан. Самар кукри таврашынчех, малдан вырнашны шырденех, шинна пуштарны чул келет. Вăлхыдырах тытма білет, шахурындаш чул келетке, тахшандан пах тытать жерге. Ун яланхи ыртусысем, тавралыхри чук пушысем. Унда тепленне йых аскул, унба тыванлы бул. Палхар шырне варахурах келсе тустарны вахатра, вал алы паны тыванла, она анманыр айванла. Хам пиллеме пілеймесен, ман пилеме унран илен. Шаксымленю кайрандарах тюрре тухайры живара. Яку Иване сивчирбе вильмех шитсессен пір ирбе. Аскулын шыры хыдарать, мухтавла эш тупса барать. Мащук чавашын кенеги, ширзамчы есі унпекки. Шак сымленюллі сымахра, хай кытраха кетне бурах. Алмуш. Палхар елді берек күллен, шапла шухышлары хуллен. Хаяррын хымсар жахасар, хырать хыршымар шыдашар. Шурашры ман иге хере, памас пурынма ирекре. Тыдать иудей ергене, тыттаре ана керюшне. Текех паханмас тапына, ташты аякре кокхана. Манхамын алри шыржыва шеклесче васкавлын шавах. Шихасче пәрширіп шиха, пәрлешне тават хутлыға. Палхарда савар ехесем, парс ехе, аскул ак весем. Калачырмат тур елде бер, кундах лайықрақ тепленер. Андивер шынме палхара, азарда писер хасара. Кирлех терек летне хула, ташман ан керейдер шала. Анада пулдарыш ишме, пур урх терекле хүме. Илемде Багдад пиллехне, керем ун чын-чын хүтлехне. Вара бире хириш хазар, варвар ярасшук утлышар. Тивет ун чухне ешынма, араб мухтаган, ислама. Унбек ябаласыр шыржив, пулайме терекледе сыв. Шикпурха хошпер тарына, кюргилі кертмешкен ана. Аскул ехепе халлеге, тубат бір эпир пәрчілге.
тытсан давал урых йыла пурнатпыр унба хыталла. Оскул таптамин шереме, щурашрым ына хереме. Пырдас пушкырт шармас пире тивмешедегех чигере. Анчах ирек чунласа бар, ислам ешынайме варвар. Харушлых щитсесін ума, ништа полдарайме кайма. Шак әмәдем тухе тюрре, ахали тіллендем пірре. Таратып кермен тірренче, итлет мана пәдімденче. Эй дуры, эппин пиллезем, шидейчер айван әмәтсем. Шур адал пылғаре бара, чыз илдер, ери таврара. Хурах. Хурах ятпа сана пілет бір. Уракта вырых тенізем, хурах тені кына пулатмен. Хурах тезенде сумлы батыр, ешне кереденес паян. Чавашлықран писмерінесі, ана упрасшын ындалса, мұсылманла ергедіт марын. Тытнах пулзан чаваш күнжуле, кәскелне пулетші пайдах. Таван чәлгеде хамыр туры, епле хаманыштыр бара. Шапла тытса каларын хыттын, азаттезем бире ылханыш, кунбамеш пурныш атысма, айхай алмуш, ислам зірмензір, хыпмашкын шугим хасардан. Багдадын хютлеге самантлық, вайпаты некіртме анхуш. Курсам ике байланчы халық, йықсем ахалде туслымар. Пирет чымырдазаты райы, әмірден хитыванлық шеш. Хам ядыма улыштараймып, манаймып хамыр чәлгене. Савар, пылғарда парыс ехе, исламланса бідесшін мар, бұл ишланса шаплақ пурнашын, киремеде аслақ урать. Авчыгеду чапақыларчы, чүкбірінне шавширминче. Асту алмуш, келес күнземжін, пәрлех тюргиле керешме. Савар ехне суран тузасын, суранланма андивдерзан. Савар сымахе шагын евер, хал илден седырат бире. Чаваш пулза юлма хускатны, шак эш паянда бурунать. Курат бір, бұл алмуш пушланы, эш юттинчех упранжымен. Кунчул хистене шуралмашкан, чаваш, ислам йылысене. Авраамий. Саваплы шиннымыр, Авраамий. Азаплы билемі шинчен, ышпиллен юры шаварами, ангай чавашын асынчен. Таван пылғар чавашын юне, шүрені дедікен санра, хавна парне пеге хес күне, хавақ суйланы шен турра. Салам сунмаремен исламшы, ют йылана ырлагана, эс пулдан тюрлехле усламшы, улдаламанчыға шинна. Чармас бире шүлде атемір, пәрне бірі сумасуза, чундан эненер дед атсемір, Махамеда е Христуза. Салам сунзатыран исламыр, хушмас тивме хайтахымне, эй чарынзамыр, числазамыр, шүлде атемір сымахне. Тискерліх рен туға тискерліх, ыргымыл күре юраду, тискерліх был ингек-сингекліх, пурнаймын күршепе тату. Шаплагаланес Авраамий, тубасшын булны келешу, анчах пылғар хулдин ураме, пушлана чырсыр кірлешу. Уразыр алысыр юлзанда, эс парахмарын Христуза, пушна да газрыш, свапландын, кирекамада чистуза. Пылғар патши. Пычы дед пірі пахма, авалхи хулательне. Пушшым мидуғать ума, сирнемайын ун келне. Илдын кемел ябала, тупманран күреннебе, тап прыячы малалла, хай шыммавал уребе. Кылайбек леш хайхискер, кусре кайреде чилай, сас пара дед чип-чибер, чарынса әлгернемай. Тимлерех пақса утсам, ыратардын әнсене, шиншым мишкееп ачам, тень тозадын незілне. Тав туррада бүлікше, пиллех панычы авал, патшара хам тивеше, пыдымеп тытса калгал,
Шәрім живым темдері сарылса бұрдатшыман, ют патша да хошпари, пуш таймазыр бұрынман, паттыр чыман шарымсем, чиз күречіш патшана, арыслан бегех візем, шендеречіш тышмана. Эбе хушнысымаға хирішсе тусатыман, бір каварлы шич еға шинеймен хурах тышман. Судышызем шүр жерден, кондырдан да анышран, бұғыначыш ют шырден, тадылман бұш хуларан. Мен таварда кам тавраш, шүкче бұлі басарда, тюре камыллы еваш, калажатчыш пылғарда. Пирен бұш хуламыра, пұрде кизеплетчіші, ахальмардыр таврара, аслы хула детчіші. Чабым үйснемайебе, хам пышларым ирдехме, әмет тытрым күршіпе, шабышса шырне илме. Шухышламан тапқырда шитрі вилім ватлығым, үйдем шерчі хавырдақ, пәтріман сываплығым. Үйдем шешмар неменде юлаймары мұлымран, пұш хуламларас тілде чулда шымы жеш куран. Халмен бур ирден жүрен урибе табат мана, авалхи еткемірден юлнымен халап кына. Эстываным сыбы чух ан мухтан тивледюбе, тытхавна сабайлы чух, ырлы күре шүл тюбе. Сарри патыр. Ан икселдер пирен аваллых юрри, мухтав самахне тивеш паттыр сарри. Озанчы тавады шаршул ахрада, манмаре чаваш, шак саваплы яда. Манмаре чаваш, шакы паттыр эшне, сарри хүтілене чавашын чысне. Энержеш пулса шавласа иртненех, халап уншинчен пілдере тепленрех. Кәрмешлеш хусан ханесем чаваша, ялан кыларма мәскене йываша. Тустар келшүртне де шарат пұрлықне, варла илсегай, ыдарми хірсене. Эс пұр бір анченде ехир жандыр, хузануменше хывбышна узындар. Шаба хузансем шикленеші кыштақ, чее хытланмада үргенме пұштақ. Чаваш ыржинчен саптыран хрыжыран, туй-жуй иртереші бізем хушыран. Ченеші унда ырыятлы болса, айван чаваша, шыл ерзеде кулса. Ундан парынма хытлансан аяка, казат шурымна чаваштин уғайка. Вара үсірленде каян шемшелзе, пышлан пуплеме тышманба ейілзе. Сырен чавашсен саррипаттыре бур, унхере үсетмен чиберде матур. Унба жүремеде аржын бегіста, чәлхи тағынмаст ун керекте ұшта. Хузан шыннесем шағы чаплы хере, шапла шаклатма тевдавашы бірре. Сарри келешет ішкіре сайланма, шабах инге кірен әлгерет сықланма. Турған озадать хойну керен ешне, хузан шүренчі бәтліх чытлықышне. Ыдақты дышмашқын салдавду бынсан, систері сарри пусмыржа пит анжан. Алманчы эшкері хайхи шавындах, хере шаклатма майдуба чынақақ. Уявбек эшсе алчырары чаваш, сарри тавлашмаст, калашат пит еваш. Никам да кетмен пуласса каплалла, сарри хойхерне параса юдалла. Ак тухре турхан хынасем осатма, пышлать тараватлын был ирегитма. Эпнай шахырза осатами хере, лыпландыр чыманын хурлан начаре. Ингек шидеседе туймашы булас, лешсем ел гулса ирек пачыш хавас. Ютсем тапранса шулшине тухнамай, пірре шахыртсан, инчетре хурланай. Сарри яны йыш сонатытны яштах, тепре шахыртсан, ут-утланчы ваштах. Чаштах тухсатыны пір ушкын нукер, юда шишім евер был перде үгер. Чырмашкал курмашкын шитмерішке хал, кажар мехузан мен даваменде хал. Пурнат бір эбир игебут хушшинче, мен чулши юн юхре чываш шеренче.
Мускаве илесшін тыца хусана, хусан парынма шутламас яуна. Шабах вырыссем шав келеші хессе, хузан хулине де, тен илеш кежей. Чавашын тивет пуштайма вырыза, ундах каймалладыр чуна упраза. Шапла шухышлат те сарри шәребе, ирбе шултыдать был мускав жулебе. Пуштайры шитсе вырысен патшине, пәлдерчі она чірері шухышне. Кун паме хузан чаваша пурперех, мускавда шендере она чиберех. Хал вырыс хютти жеш хадаре бире, куллен пулышса тарабе безире. Варжа кайна чух пырып шулгыдарса, ыты хамашкал турханба кардырса. Чуна упразамыр, пулар пір кавар, ыргымылдыдар малашне пармапар. Шандарны тавдуны сарри паттыра, чынах та тыдать сымахне кувара. Анчахта кешех темише шулданах, темме күрендерне мускаве она. Те булны илешін турханлық ятне, те шемерне ун керемет катыне. Те шармыс чаваш, уйрылас тенерен, те чарсыр хузан хессерзе шитнерен. Сарри табынать вырызада гайран. Ыты паттырба пір болса йылымран. Патратна оната патравлатенче, шабахта юлман был чуражуденче. Херне де шерне упраза вильнерен, ыдарлы калашы шапла элекрен. Шудалны мен пулны мухтавла турхан, билет шунатне хоен хере курзан. Тут ирек, хузанын херех алықлы, харуш термешінчен хайлана юрру ожа херцесінде санах еп курдым, тудирегем. Харах кушпа булзасында тахшантанпах курас шынебе шапшуды кемел алдырна, ына пагачмен парнелене. Курасым жештемар, хуллен хавас ына тыцапахмада. Азамла вай күресінех, шавдуын задырать вылманшын. Палхавшызен дишне пухма сана шеклене харсыр камыл. Унда упраннан ош бешет, чензе дырать таза хвачы. Пур халық эшченне савза мухтавлы вырыс удамане, иріхлехе шензе илме сана алтасры ютшынмазыр. Чавашсене пухас тезе ялдан яла пайда хутларын, улбут хушасын неделне пуласынченде шикленмерін. Эшшіннізен керешевне эс әмет шитнебек байғудын, термену жилексесінде пачақта үгінмерін уншын. Ахалден мар чунна барна пусмыршызен кулли бидерне, шав ирсір мышкыл асапа, эс кашармашкын пулдараймын. Музейсенже шүрене чух сан алдырна курса пулмаре. Комраклан мандыр бұд шинже, шунзақ қаймандыр кемел савыд. Кел болны шурт вырененже ына тимлех тен ширамандыр. Унда шитсе чагаланма тепчевші тузымда тевдуре. Сан камалута хускалзан, адя пірле табаным эсте. Тен тунсықлары халичен пирекетсе шав кемел алдыр. Петр Егоров. Тепри пулсасын, ютшере кайсасын, пытаречче йхнесіл таврашне. Чаба тухсасын, аллыран кашсасын, каларын ущын ху чын чавашне. Сана эшшенліх шивеч оспиллене, бізем упрана талахачана, эс бізіне пулах шүле шекленне, хавба бірле шеклерін халықна. Асамлыға ыштан ангарны езі, ырлать, мухтать, осталықна тенже, бижеліх шайлажу, ачашлық тезі, пәрдігіз күрінат шүрдузенже. Шуллахизат кардипеле эреже, шактенчери кәтреценжен бірі, карда илемен тупсымымен режи, асна килменжи чаваш сендерри. Санрасон ильне смольный монастире, эзех шенетне Петерговсынне, меже хученжи Петербурын ире, сонаны эзі ыйхыдатныне. Ыты шердеде эзі ерхыварна, она пәлдері хіллехи кермен,
Элкен чиргевепе мухтане пярну, мен чухле çуртсен нежи үгермен. Санра грузин янраля черлех чертне, эше врентне Петербург çынни, чун чринетен лапланмасыр хертне, таван деху шапишінде çунни. Каскастен хыда тунзықланы бұлі, сыр варманне шитсе курастезе. Ажалықра тықсасында күшулі, манаймын пурныш паны кедезе. Мухтавлы ывылне, сана манмаре, тіреклензе шекленне халаху, санпалықна ларца чибер числаре, шубашкарды сыртра эсхалі ху. Эс әлік пулны керменді канашы, эсех деп архитектор шумеде. Шурты ерін ыстызем хал талбанашы, илем хушма таван шіремірде. Бичурин пегілі. Кешех уйыралса каядып, ик халыға пұша таядып, үссе бізен аргешінче, эп курдам ыдармитенче. Тавах, тавах, тавах. Чавашын аре, вырыс хере, мана мухтавлы шул пиллере, каймаре пурнышым сая, ушма тюргилче китая. Тавах, тавах, тавах. Чавашын, вырысын хавачы, Китай осне пілме майбачы, вайбачы был рашееме, пуша мынашлын шеклеме. Тавах, тавах, тавах. Эп тухы жамала хурадып, чун илемне унда курадып. Керек хыжан, керек ышта, калас келетман, тупата мухтав, мухтав, мухтав. Чавашын авалхи тымаре, хунзенчене хускалны маре, сынадып та бізен чунне, туядып тардаванныне. Мухтав, мухтав, мухтав. Эп чавашран юда тухмарым, ыттысенчен кая хумарым, валага шекленет каллех, чискюреха тенчипелех. Мухтав, мухтав, мухтав. Чавашта вырыс, пәдем халық, ошағывса шутта тухмалық, халал сире оспурлығы, ан юстыр пурныш ырлығы. Пехил, пехил, пехил. Кенегемзем чипер упраныр, Петербурдан инже озаныр, хузан денне, таван шыре, чавашта курдырчы сире. Пехил, пехил, пехил. Шуратны халық, шәрім живым, мен әмір пурныр сывван, удас тезен малдан мала, туғышалла да пықмалла. Пехил, пехил, пехил. Ехрем хужа. Мухтав сана, чавашын паттыры, хрещен ачи, шубашкарды купса, эші хелю хастарлық падыры, паян бире, мана журан тухса. Хизеплі вадысен ешне тыма, чынақта эзі тивешлі икен, юратны асаттебегех ума, тухадын хал күншул сімлігінчен. Сана еплеха паттыр дейесмар, пире ыркымалпа кетсейлен, сан тапруна упрать шур шубашкар, сан ядубакына ун мавзалее. Хуллен шарзе пырзасында шымму, вир ялтары хенче яту шармен, санран ос илне йышлатахаму, кунда хаварна темише кермен. Хитреліх тесліхе бегех бізем илем гюрешші теп хуламыра, матур ажузембе манугузем, сан ядубах шүрешші халықра. Пәршиннан паттырласын арыбе, эзір паян пурнадыр пиренбе, ырят туяндыр тюре әшірбе, валшымыллан пулмандыр сиренде. Управ бала дирбей күреш телей, тезе пиллене чепире митта, чынақ шапла, майне кына пілей, тезетен калыттырчы хывырда. Пидех буяймын тупна тупраба, чазах ырят илеймен халықра. Ялан таварласа әшри тарба, эбир пешерне хамыр шығыра. Эйгей чаваш таванымзем сире, чим малданах шапла сәнес келет. Ан үрген земір пишехме әшре, келде ларны белех тулмаст келет. Чанақта шабын чухлі әш тума, пайдақтық машқын тивне әндедар, таварда тыры суд, ешурхыма,
май бурдаран, эже пуша андар. Мәнчул арман тытса, чапта бұқса, тұрмашны бұл бір ялдары хенже, мәнчул эженне аякка тұқса, е шартлама, е шырық күнсенже. Хузанбала мускавдаран ченех, шүрені ыр усламжы ячепе, бірман касса бет луха енченех, юхтарны йывыш, адыл живепе. Кірзесінде эзір буян ешне, писмен таван хура халықырдан, вайхудыр уеспа хула ішне, шитсе патшалығын думи даран. Эрнезерен таван килхушинче, уксах чалах шынлартны келеге, шинбаданақ шүрене шын жинче, теп андалу әшшенліхте ерге. Тавралықры хунавлы ял хула, сире алмай таваршын тавдавать, ошпилле сымахне кала-кала, халап ярать, шен юрыда хывать. Сирдень тагамын херен туйынче, хайхи пиге шапла хүхлене деть. Тухям пыдане тислі гайынче, майра тутрипеле пуш виденеть. Тень балда болна сирен пурнышра, ехре мычи, шабах шакна пілей, шубашкарды хай печекше сортра, тухя бегех шудале мавзолей. Аслы шутужы. Чече хуратпар Яковлев умне, сынаре курынать ун улыпла, шен эмерди чавашын ман шулне, ун пилебе тасатпар малалла. Ос варентмеше шмар, кун шулдытма, пулдараган нумай-нумай шынна, вайбача шкуле ун шунат хушма, чымырданма, республика сана. Вайхал хурса вал пурныштаршыбе, эметленне чаваш шерне жидеть. Мускав терекле алатасныбе, пур энде бирен университет. Рашибеле Европа шайынче пурнать эшлет чаваш, юлмас дишран. Ун халалне тыдать вал асынче, шав халалбах упране ежасыран. Шутатре патриарх чаваш чунне, хай чәлхебе каларе ырхы бар. Аша хывзатен жекіне-кіне, шав хыбардан тусемер ан хыбар. Чавашын жежі, күрші халық сен, оснеде чыртрететтен бұғытыра, шутальчы де малашлы хебесен, ун ячы янырат тінже тавра. Осхагал улыбе. Чаваш пайдах үстерне паттыр, кашны маттур харгамын ішінче, күн жул хушсан да шатыр-шатыр, візем білмеші халық азынче. Мухтавлы Яковлев упраре, арганасран азаттезен чунне, Никольский ячепе туптаре, шеклере халық хойын осхалне. Сабайлыскер, чаваш эшчене, парнекет месір әміртіршебе, чавашын осхалне тепчене, таван бекшивых пулна күршебе. Чаваш кун жуледе самахе, юриса виде, көміле ялы, акмен ун пурнышын ахахе, упрасшын шундан әмірзем балли. Мәнрен кая чаваш хавале, тесегаларын күршемірсенчен, хай самахне татах валкале, часах вал шетме шағы шарчинчен. Мәнчул тепчевше де хыбаржы, туптары был осхагыллашинче, варман дегех үссе хыбаржы, шавиш эскапкалатны шарчинче. Сана тәнжибеле числашы, саланжышчы пүсем шич-шич ене, сан ядуба чаваш калажы, осхал хушса тәнжемір шипшине. Поэт Ехраве. Умымра Константин Ивановамыр бюсче, саненче тарын шуғыш күллен. Савны халық, ан ешче, ан юсче, ан тусче, патшаран храза ан куклен, халичен тюснене тепірдак эсі тюсче, ымырткайык бек паттыр шеклен. Тюзесе чынахақта тюсме биде йывыр, пузара терлерен терт ингек, шутталла турдынса, анлырахын шулхывыр, хавара-хавар туйыр шинбек. Тәттемре, мәскенре, эй таваным, ан шивыр, иксілмен хасанрада кернек. Самахна, юрруна, террине,
сынасамчы, візенче шитміл шиче теспе, йылгыжат шивеч оста илем асамачы, ырычун ошытать ошибе. Візене тимдерех упрама анмансамчы, хватланын візен сасибе. Шитмелі шиче илем йылдырса, пурде пайырын, савандарыр хывна, тінчене, кенеге шанчыклах энде эсі тупайрын, тек она ан шитер энене, килдер хамырын Пушкинда Гёте байрын, саваладыр чавашын чунне. Эй вараныр, тапраныр чавашынны семер, керешмесір килмес ыркун жул, әмірхи тымара вай күрзе чәрәлземер, талбан халық ешраны сан юл, шивечрехен янрадыр юратны чәлгемер, тенжери осхалба туслы бул. Лапланмай савашсен яланхи шах ихраве, кам хативеш унбек ихырма, шав ихрав чәрепурнышын аслы шираве, шавы мари шеклет юррыма. Тандапса тухны бек тухтырхалық хураве, пархадарлы малашлық курма. Иванов сасибе янгырах шушымланжы, пирен сывы тінжі тертхенре. Чавашлиш савышсен кенеги пуянланжы, Иванова мархальде тепре. Кальчаланчы чаважан, шерде бір таланчы, унса сиде янрать тінчере. Шешпіл. Она азилсесін, хешсем чанклатса, хаяррын ялдыраща шешен кирзенче, шураш халхана тубызем ухлатса, ача вышыба магырать сакшинче. Кышлать шелзір жулым чибер шурцене, тузан шулсем дырық балбал хабарать. Пәрданлық юрри рашейрен тәнчене, пурдерлі юрра хупласпек сарылать. Чаваш шәрі живе шинже хуржа сас, хевелі ыршанчык чыртсевыл янрать. Янрать шәне куншан тама йығырса, авшеш бәлмәлгі улы пек балырать. Илдеді поэдан сулмак уттыне, азар бизер шилде анах рушмар, вудхеме ялан шекленет шәрчінче, юрлат бірінче шпәл, тавалла марш. Милли. Илган витсетші сан ятна, узал едемчес, тошманда, халчен курманчы де санна, мен ширныне де буламанда, тыдарныран сываплықна, айвандарахын сынарландын. Кавак хуппи тәрәсліге, яр шудатса пушланы майын, тинех тухан ирекліге, саманаба удан бір шайын. Унбайы ступрын пәрчілге, таймас шырден сана пуштайын. Сыну хурчкабе харушмар, немде куштанлық, шымылтайлық, сапмас кушран хаяр кавар. Шеллевлен, осчуды сапайлық, миттабек башават сынар, туға тюма кернехле, стайлы. Таван чаваш чун хавалне, Европа шүлешне шеклесшін, пәлестезе тече халне, эс ыры сунымба керешне. Азат тесен аваллықне, шунат хушма шунза кермешне. Пәлі бек нумай пәлзе, эс тересрех курма бұлдарны, каларын шынныға бүлзе, хавдуғын шыннықран мандарын, таванныға хисеплезе, чавашсене шав чымырдарын. Хай чавна шыдықне лексен, шурсурық тирле сығығашқыр. Шыр ылханне урда диккен, певишіне айваштыр баштыр. Вешнехерне дубас десен, кайран бара шинзем адашчыр. Ташта шырет сан шымшакку, халченде каныш тубаймазыр, хастарлық не таван сыпку, хага хурасыне сунмазыр, хевеллен келчі шанчыку, пачланчы пуле сывлаймазыр. Шабақ сүнмері сан яду, бұл ылдын піржебек шудалі, ахалден мар хушамаду, еш халық теніпе пірхаллы, ошпиллі санын хаваду, тапса духаттан тапнын халі. Митта вашлея. Ял айкинчи масар давра, топта был симесрех карда. Шул йывыш күне сулхынра, канат илемосты митта. Чие, бишхурында сирен, шекленне энде сарылса, чул юбари үгерчекрен, пуш тайры сывыш, йылгулса.
Хойне карда лармашкынсак, чечекле савыцем, йыран, эс поэта кушран пықса пупледен врахчен таран. Таван чәлхемір чызынче эс курдын аслы тибеже, хрещен бек пулдын ешшінже саваплық күйден шавеже. Пәтчен тұрса юлзасында, кайзасында байран халдан, туптарын сывы чунунда, упрандын уншын чималдан. Чаваш хавален управжи илемле ос кевелеге, эспирен терте жул уши, эс юлман тексем телеге. Сахалы тандышыл лузем, ямагузем де шавишпа, мал эмече илертнежем, удашы санын шуттуба. Ахали тадышсан батна килет бір кымыл юртыбе, таза метталбек сабуна булат бір хал чундуртныбе. Иванов лада шешпілле ян-ян йхравчынет бире, ан юл чаваш чунна шекле, ятна анжер тон-тон жүре. Хунавлы палажи тавах, эпин сабайлы вильтапри, пехилле пулдари шавах, ялан хизепле тодыри. Андриан Николаев. Халапсенче вешеші улыпсемде, халабесемде энде, чухынрах. Шулхывры бәшсір ушлыха эдемде, пирехал шалдырземде шивықрах. Малдан хизен дишне чываш ачиде, кемешкен дивиш илчеден чере. Паян ташта тагам дашиде, пілменіне білейіш инжетре. Шен шулхываган сен мухтавлы эше, хизеплерех упране малашне, эс уйых тавраллах жүрене деші, эстеплерех сынаны унсынне. Хастарлық, түйсімлік, сабайлық вайы, чаваш ятнешеклері эшінде, паян бире мәскінлетме камхайы, пирде вайбур ыты архерінде. Веше-веше улып, тус ежу пиллері сана инже-инже вешме шунат, халвесене де тавдуза илери, пире таванлық анышу сунать. Геннадий Волков. Вильня, пәтнедеші улыпсем, юлны тапризем, шергупизем, әненес келмес шақсымаға, тимдерек пақсамыр шибыға. Халі девізем пұрна шикен, шидензех тараш чавашсен жен, шул хыват пірі шүлтүбене, тишкере тепри авалгине, вишшіміш тепчет ерештерре, хошпари санат чілгеміре. Улыпсем пурчух пурнат чаваш, унын буле паттырла малаш, хал пірне илерха мухтаса, чынныбех вал тивешле чиза. Кашкар хуначи тегенскере, сағалмар пілеше тінчере. Немешпе якут, хакас шынны, ос ыйтса білет унран шынны. Пәчі хуначи піррехінче, ларны улып темески жінче. Сазыба кала чисмезірех, эй пуласчы улып еверлех, ак хайги тагамшыр айынчен саз барад. Оспух ватызенчен, оспала шындерінес хеже, пуринчен малдан пұштай эже. Улыба ачи итлене дед, хушныне тума бігенне дед. Шак эшпе ялан суба-суба, хойде тухны чаплы улыба. Пухнывыл чавашын осхалне, пына ондарза ун эшхелне. Сиплеме бірентірі пұрныжа, пұштайса эшеде тыныжа. Пархадарлы әмірхи ела, пыдаринче тере малалла. Хамырлық, чавашлық тымарне, тадылма анбарыр әмірне. Шагынбек янрары пиле ун, шав билбе пайдах вай иле чун. Хуначи пиче, тавах сана, туры сывлық падыр чона. Улыпсем пурчух, пурна чаваш, унын пуле паттырла малаш. Микул паттыр. Тәнчере шүрет юмах. Юмах мардыр, чынсымах. Аслы адыл херринче, чаваш сенен шаренче, Микул паттыр хисепре. Хой ларат дед әмбюре. Ларат тені тересмар, ларат теме эш сырмар. Эш сыррине эш парат, ос сыррине ос парат, ерсе бұрат халыға, хвармас балдалыға.
Ун хуйхи-суйхи шинчен, шухыш каймас пушинчен. Пурныжа сынамалла, вăл çүрет ялдан яла, тулых пулдырдетсе дел, хүйхем пулдырдетте бел, пырыр, курыр хулине, шубашкарын күллине, тирбейлене шав күлле, пызык тегір демелле. Пәрехеше, пәрехечсем, йылдыркашы біржізем, юмахрилыс юмана, асилдерзе таштанах. Керменсем шікленнешем, хүйхем шағы бұрынсем, тәрлі шырден юрлама, ымырца чупма, курма, хынасем келешші дед, биде тіленешші дед. Мигулбаттыр йырыскер, йырыскер де йырыскер, тұқса жүрет ташта да, она керек ашта да, хапылласа кедешші, тадақ келсе күр дешші. Тәнже осне онгарат, хойде ырсен барат. Юратмас тырлавзыра, юратмас ерех сыра, бит остадет керешме, керешме де мирлешме, уналли айнелексен, ленчерех лючергенен. Халғачы китуянын, чигеренсе еванын, туны дед был ыр ерге, ямын хывна иреге. Шагы мигул паттыра, туррымыр упрадырах. Мигул атте асамшы, эсте она бұқсамчы. Адашна ан адаштар, адаланма ырыс бар. Унба чавашхалыхе, матур удать халлихе, малашни де шавнашкал, пурынар эбир калгал. Хышсымах. Вулаганым, ман сымахым, бішленет шак бұрында. Ман калавым да юмахым, йылықтарчы ден тада. Халықра татақта бұлі, паттырчун да паллы күн, чухынмар чаваш күн жүлі, пин юба, пин кугыр ун. Тишкерзе пітереймерім, білеймерім бідімбе, теп шула ерлерім терім, ширдім ыры юдімбе. Шарламан теме анхайыр, такмакларым сабылла, тан тапса кезессін вайыр, хывыр ширыр хывырла. Остарақ болсан осхалыр, шырандарыр бішкенрех, тепленрехен терес калыр, шухыш юхтыр шибічрех. Каярақ ширзабық машкан, шитле бұлі шэнхы бар. Ан үрген она пухмашкан, үргеврен кынахы бар. Шурылман чечек шурлайдыр, хүйхеммен илемленсе, шут шурдабек шудалайдыр, тодыр ялдыр хемленсе. Вăл чаваш ятнешек ледер, чын-чын тивеш лешере, шагы пултар чын тивледер, кун курмашкан пил сире. Пил илсен пинилдын дене, лекмен чиксір хурлаха, пил сымахе итлегене, күре кетне ырлаха. Пуш таяр, пире пиллетчер, пирен мон азат десем, хен килсесін хүділетчер, шитчерех эмечесем. Хамыр халық та чискурдар, осхаваллы тенчере, вăл хастарлы, тивеш пурдар, хизебе керегере.